Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, selamat malam semuanya. Saya berada di Desa Denanyar. Ini tepatnya di makam Mbah Kamansoro. Sekitar area Mbah Kamansoro ini makam Cina ya. Ya, saya bersama rekan saya. Sambil aku jalan-jalan sekitar sini ya. Terus ini apa ini? Ada batu besar nih. Oh. Batu apa ini nggak tahu. Katanya ini batu kemaluan ini katanya. Katanya masyarakat orang-orang yang syukur bilang aja. Makam. Barangkali ada fenomena alam menyambut kita. Karena ada makam baru nih. Iya, kayaknya makam baru ya. Sana makin Padat banget ini sini. Ini kalau gini tergolong baru nih. Gimana keluarganya nggak terurus ini, sampai banyak rimbun. Ya, kita jalan-jalan aja. Di sana kayak lumayan agak serem ya. Apa perlu kita taruh saja kamera di sini? Kayak di sini auranya lumayan ya. dapat tahu. Iya, sini agak Lumayan. suram tempatnya. Di sini agak suram di sini ya. Pohonnya tuh itu banyak. Banyak pohon nih. Ya, konon katanya biasanya dekat-dekat makam Mbah Soro itu muncul kuntilanak kayak katanya. Ya kita buktikan aja. Aku lebih suka taruh di sini. Kayak lumayan di sini.
Oke, kita ambil dulu. Udah tempat lagi. Tanya dulu sama Mas Tegur. Udah ini Mas? Cukup ya?